Job kanong madan la palang mauriang bat nong tungur haka quarter final jongka Fast Women Football Tournament 2022 kabalalong haka arpusan tarik haka madan jongka office CNRD Blok Penusla haka urkso wa patau. Haka jingya kun kabaningkong hapadeng jongka nong madan bat kawa lengkat kalapoy siya jingya khat hadu bakut klem yo manu rupan penkijar daitat hadu bau refree unsim ya karai pan shoot no daka shoot goal kentai haka baka nong madan kala job dakan riko lasan goal naka prasin shoot ya kawa lengkat. Kat ba kala palang kala penbam ya ka Women Umkor Sport Club daka sau kol lanot hakaba layo thep ya kitay ki kol daka inri laidor khong thau argol bat bayama khong no argol haka jingilai ka hepring ka maulam bat mauriang Sport Club kala job kumbalai gol lanot layo ban thep daka benilation khomolo lada khongshun bat armon sumer kat ba ka jingya khun ka bakhat du haka te ka singi ka nong tung Sport Club kala job ya kalendem tang shikol leng ba ka jingyo thep kol jong enemika pengrop haka kelas step jong ka ne ka jingya khun Kato kala poy siya bakut jong kani ka kubor abat snap yaki kubor kibanginang penmisu nakapor siya kapor kublay sibun.